Echa la bronca, Pancho. Ándale, echa la bronca. ¡Francisco de Montejo! Ándale, güey. ¡Francisco de Montejo! De esa forma. ¡Francisco de Montejo, vengo a hablar contigo! ¿Y qué tengo yo que hablar con un indio? ¡Lárgate, miserable! Ustedes volvieron la palabra indio un insulto. No me iré. Somos los dueños de esta tierra, así que no me ofendes. Mira, más vale que sea importante, ¿eh? No tengo tiempo para soportar mugrosos como tú. Habla y déjame dormir. Ahora no tienes tiempo. Es tu conciencia la que no te deja dormir. ¡Miserable! Tengo la conciencia muy tranquila. Vengo a tu casa para que no olvides. Estoy aquí para recordarte lo que pasó antes de que Mérida existiera. Cuando admiraste Ixcancijó y conociste Tó, tierra de nuestros ancestros. Una batalla que ganamos legítimamente. Después de varios intentos ya era momento de fundar nuestra capital. Te aprovechaste de nuestra debilidad. En vez de estar unidos como el gran pueblo maya que somos, nos estábamos peleando. Pueblo bravo y peligroso. Precisamente fundamos la capital aquí porque fue el lugar más adecuado. La llamamos Mérida porque nos recordó la Mérida romana de España. Ixcancijó luchó con bravura. Defendió sus selvas, palacios y cultura. Los templos y sus dioses. Su fe y la libertad. La sometiste por la fuerza. Dio su sangre y sus piedras para construir esta nueva ciudad. Todo estaba en ruinas. Encontramos 5 cerros. Y de esas ruinas empezamos a construir esta casa. La casa del fundador, la Santa Iglesia Catedral, edificios de gobierno y cárceles. Esta ciudad me pertenece porque yo soy su fundador, Francisco de Montejo el Mozo. Somos más dueños nosotros, sus primeros pobladores, que los conquistadores intrusos. Nosotros trajimos el progreso, el verdadero Dios y los designios de su majestad. Nuestra cultura era majestuosa y no la respetaste. Te impusiste enfrentándonos con pueblos hermanos y con la fuerza de las armas se hizo tu voluntad y la de tu pueblo. No reclames, ya no tenían nada cuando llegamos. Este fue el lugar que escogimos para sentar estado de gobierno y milicia de su gran majestad. Y al cabildo lo entregamos con rango de ciudad. ¡Gracias a mí! Aún existe la gran Ixcancijó. De otra manera, solo sería una ruina más entre la selva. Pero nunca debemos olvidar que esta gran ciudad primero es maya y luego española. Que su belleza se erigió de nuestra cultura y que somos resultados de una mezcla forzada que derivó en una nueva raza. Sí, así nació Mérida. De cimiento indígena y arquitectura española. Con las piedras mayas construimos norias, atrios, iglesias, portadas con sus nichos, calles y callejuelas. Pero nuestra cultura prevalece a pesar de las lenguas extranjeras, las costumbres ajenas y los deseos de imposición. Hoy somos una nueva raza, pero en nuestra esencia seguimos siendo mayas. Duerme quieta sobre un llano, con el ensueño del alba, la emérita de Montejo, celosamente guardada por 4 pajes hermosos, 2 doncellas de prosapia y un cuerpo de alabarderos de verdeantes alabardas. Mérida, ciudad.
ciudad blanca que perfuma la brisa del abanico verde de las olas del mar. Es Carmen y sonrisa, y una novia morena con color de azar. Mérida, la toga grácil de las dulces leyendas, la de la Cruz de Gálvez, la de José Campero, la que tiembla en las noches como casto lucero, la de los campos de orégano, la de las verdes haciendas. Mérida la festiva, la asombrosa, la riente, la de los albos ternos y rojos flamboyanes, la de las frescas hamacas, la de los viernes afanes. Serena y luminosa, como la piedra de oriente.